لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، كما قال الله تعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Muazzaz muhtaram, hásatan ruhani añárar mabaf nizor zindigire háiwani zindigittún insani zindigir mazé ainné de ustad ólolla beca beci cúkuriya adá gorí. Ar yar fore añárar aziz ól ze buk fottí lainor mazé ronna gorer, tarálla dua. Ar hás gorí ze muhtaram muhtaram duniyar mazé házir óiye, Allah subhanahu wa taala añára fottí ekzonore moot forzonto nizor ma dare loi ibare marir zate mori dóre, illa gorí moot zate dóri, mumkin mehénnot gorí ebella toufik ata goron. Aziya Ogostor 25 tarík, 2026. Din iyanor mazé, Arkanor mazé añárare, añárar dinor ducmon ókkole zulum goríyore, genocide goríyore nela dite. Hásatan añára duniyar mazé Rohingya zat ói dóri. Añár uzure hoiyé fán, zator ekkán forisoy bútore main forisoy óilde ze ekkán zuban asé iyan. Te alhamdulillah, añára aziya five in one, fañsúa bút ekottor óiyore, zeén añárar murubbi ókkole, Murtada Al Azim baire asé, tará ek óiye, alhamdulillah, añára yó ekkán zagar mazé zommi, ziyán añárar Rohingya nation. Hotágan koumore buzáibolla sai, din dóri hoiyé fán, madrasa alok, walekin zuban ekkán. Te hotálla añára zoma óiyi de ekmatro murubbi ókkole ze ettefak óiye, iyanor mazé añára yó Bangladecor fokkóttu ettefak asé. Ailám de ar de Rohingya Education Board or fokkóttu Bangladec branch or mazé uggwá nam ainde sitta, añár nam óilde Kamal. Te alhamdulillah, añára decót óde óde Rohingya language ibáre añára hásil goijjí. Óde óde añárar decór mazé Molana Anas sáb, ar uggwá añárar Molana Abdullah. Yar fore zaiyóre ze Molana Anas sáb eçé asé. Yar fore zai 2018 ttu loiyóre Arkan Rohingya Education Board or mazé alhamdulillah gorí baade alhamdulillah certificate hásil goijjí. Te alhamdulillah, nizor uggwá zator forisoy óilde main zuban. Te aziya añárare genocide goijjé din iyanor mazé añáralla iyan waki foroz de mone buzí, añára ekkán zagar mazé zoma óiyi, taki zuban iyan zodi añára wujudor mazé aní fari de óile, añárar koumor forisoy ekkán asé iyan baka tákibo. Koum ibá duniyar mazé tiki tákibo. Main uddecco óilde añára aziya ijtima ibá goijjí de ibá iyan óilde. Dusra lomboror mazé añárar murubbi ókkol fañs bút miliyóre uggwá kitab leikké. Zeén niki mesal dile buzá za, bibinno nastar item ólor mazé three in one, two in one, five in one. Fañssán item miliyóre uggwá cic boinné. Cic ibá háite bicí moza, hár kisímma cicor moza hítattún hásil ó, faida hásil. Yá bút bínno óit fare, lekin zuban añárar forafori ek lain uggwá. Táke aidde nosol ókkole añára fottí ek bútor fokkóttun ekkán ek jus miliyóre faida hásil goré. Zeén niki añárattún bout maincé sólasali goré, oinno oinno zubanor mazé injiniyar boni farer, yar fore boro boro digiri, LLB, PhD, pass yar lor. Ruáingga zubanottú golla aijjó no zar. Añára Ruáingga zatottú golla Ruáingga kitab leikké buli hoór, eddúr golla zai no farer. Te añára bibinno bútor hotá hoi, alhamdulillah, folana bútor mazé eddúr leikké, dosana bútor mazé eddúr leikké. Te ekmatro biyaram óilde añára zettór mazé decór girós boni no fari, añárar théngor tolor meçi nái. E hotálla sis yián eddúr torkir mazé no zar. Dusra lombor hotá óilde añárar decór mazé kuffaror dec accíl, añára zuban ibáre añára zahér gorí no fari. Alhamdulillah, Allaye añárar Bangladecór mazé onor boro forisoy diyé. Táke baáire ze murubbi ókkol asé, ar Bangladecór mazé ze murubbi ókkol, teacher ókkol asé, ar aidde nosol beggúnottú miliyóre sis yiánore mozbut gorá foribó de, kiyóne añára fottí ek Ruáingga zat, hás gorí fottí buth añára ziín fañsúa buth yían mazé joma óiyi miliyóre, zatolla hon hon ki daf dorkar de, zat hon cizor zoriya kamiyab ói zaibo de, yíanor fikiror mazé aníyore táki aiyér de nosóle, fottí ek lainor kitabore hásil gorí faron, basa zun kela endilla, kela zippa zaire, endilla, fottí ekkán tobkare hásil gorí bolla añára fottí zonottún mehénnot gora foribo. Hás gorí añár torfóttu rikuwes ze añárar murubbi ókkol asó, onora dine raite mehénnot goror, te alhamdulillah, zendilla uggúa kitab fañsó buth miliyóre leká giyé, endilla fottí kelas zeppa kitab zodi leké de óile, añára Bangladecór mazé Ruáingga zati, Ruáingga nosol ókkol beci asé, táke faida beci foóñsai fariyum. Zobinor mazé zekkán faida foóñsa, faida yián hára zodi, zodi lot, online ottú no. Kiyólla practically dahái fare, practically horai fare, hotá. Allah subhanahu wa taala añára fottí ek tobkar murubbi ókkolore ar teacher ókkolore, student ókkolore ikhlasor sáte mehénnot gorí nizor zator elóm ibáre zeddúr hásil gora fore, yahá tak Kuran hadisor elóm foijjonto zuban ibárore hásil gorí, Allah razi gorí, duniyat toufik ata formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.